Hello, nyob zoo na. Hnub no kuv muaj sij hawm ntev ntev tsis ua video ces hnub no kuv yuav los ua zaj video tau yog rho nyiaj ntawm lub ab thi no na yom, lub nkau dollar li dab tsi ntawd na. Ces kuv los mus rho nyiaj lub ntawd rau peb sawv daws saib. Ntev thiab kuv twb ua zaj video tawm uas yog peb mus khwv nyiaj thiab peb mus, yog li peb mus đăng ký li cas rau li cas na yom, ces kuv twb los qhia peb li ntawd tas ces hnub no kuv los qhia peb mus rho nyiaj na. Hnub no ces kuv đủ, ib yam kuv đủ cov xu ntawd coj mus rho nyiaj na yom, ces kuv los rho nyiaj peb sawv daws saib na. Ok, ces coj peb sawv daws mus saib na yom. Ok, zaum no yuav mus saib ces kuv yuav npaj dữ liệu na yom. Ces kuv yuav mus đăng ký na, tsis yog mus rho nyiaj na, lub nkau dali no na. No ces kuv ua tau txog qhov lawv đủ rho nyiaj no na. Neb mus no na, nej điểm danh no na. Điểm danh, kuv txaus ces kuv rho ncaj si xwb na. Ces cov no ces kuv tsis ua na yom. Ces nias qhov saum no na. Tau kaum me na. Ok, los no ces kuv yuav mus mode top up no na yom. Ces yuav chọn Vinaphone na. No ces peb nias qhov đợi quà no ho tsis li me qhov thẻ điện thoại no thiab kuj muaj na yom. Ces rho nyiaj ces muaj ob peb yam rho nyiaj ko na. Ces kuv yuav los mus rho ncaj si ntawm kuv lub xov tooj na yom. Số tiền điện thoại này, Vinaphone, Mobi, Viettel na. Ces tau 10,000 ces kuv yuav đợi quà no na. Xác nhận no yom. Đợi quà thành công, quà tặng sẽ được gửi sau 3 đến 7 ngày làm việc. Xác nhận no seb ib pliag thiab nws puas tuaj na yom. 3 txog 7 hnub xwb no hais na. Ces 3 txog 7 hnub ces peb kuj mus saib phim yom. Ke seb puas tuaj na. Tôi đang thắc mắc cái vụ này, mọi người xem kênh của tôi là mấy tuổi vậy? Có ai trên 20 tuổi không vậy? Nws ho puas tuaj na yom. Tình yêu đã phai mờ như hoa nở không màu, càng níu kéo nhưng lại càng Saib lom zem xwb na. Xa cách nhau. Đành Saib qhov qhov nyiaj rau ne yom. 37,171 lub no na. Saib seb nws ho puas tuaj ne yom. Mus tau qhov lịch sử tam no seb rho puas tau na. Seb ntev tau na, mam muab ntsim ius thiab. Mam ius theb. Ok, ces kuv los rho nyiaj li no peb saib xwb yom, yooj yim li no xwb na. Nws kuj tsis nyuaj nyuaj thiab, nws yooj yim li no xwb ces leej twg kuj rho tau no yom. Yog ib yam li nws qhov xu saum no txaus lawm yom, ces nws thiaj rho tau na. Qhov ntawd ces kuv los qhia peb rho nyiaj li ntawd xwb. Ok, ces kuv los ntsib peb li no na, kuv los rho nyiaj li no rau peb sawv daws saib xwb os, mas nyob zoo nej na. Ok, li ntawd na, ntawd ces yog qhov mus rho nyiaj na yom. Khwv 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 plaub hau muaj xwm lus tag li no na. Tab sis yog qhov rho tau 10,000 ces yuav tos 3 hnub txog 7 hnub thiab no ntshe yuav laj tos na. Tab sis ua siab ntev tos, tej zaum nws kuj yuav tuaj, nws kuj yuav tau no, yus twb khwv khwv txog tav no na. Ok, ces kuv los ntsib peb sawv daws li no xwb, mas nyob zoo nej na. Ok, bye bye.